Bubagra Ramdeb Manikya thimani ulo bini bwsala okra Bubagra Ratna Manikya Tripurani singhasono asukha 1685 AD bisio o Molni taibo sekangobo Ratna Manikya mungui Tripura hao Bubagra chalangma tongo. Aboni bagui o Ratna Manikya no Ditiyo Ratna Manikya eba Ratna Manikya-2 henai sinijago. Bayapsong tinini o video o jeng nailainai Bubagra Ditiyo Ratna Manikya eba Ratna Manikya-2 ni Laibuma ni video rok. 1685 AD bisio Bubagra Ratna Manikya-2 Bubagra masao asukmani ulo bo a bisio no bini mungui Sipairok swnamkha. A jorao bini umor bisingba eba 5 bochor. Tripura burunjiwo khe afro bini umor bisisini. Mahi uddin bai swijak Chompok Bijay bijabo omo haike swijakha. A jorao Bubagra Ratna Manikya-2 belai serai wngma bai bini mama Bolibim Narayan se Bubagra ni mungui Tripura hano Shason khlai tongsio. Bo Bubagra no septi khlai tonnani mungui kwbangma singhason sannai rokno bo bwtharkha. A jorao Mughal Samrat Aurangzeb ni Bangla haste ni governor Shaista Khan swlaijagui Bahadur Khan wngkha. Afro Bahadur Khan no borom phunuknani bagui Bangla hani kwbangma jomidar tai Bubagra rok Bahadur Khan ni dorbaro thangui sogui bakha. Phiaba Bolibim Narayan aro thangya wngmani bagui Bahadur Khan bono belai jolijakha. Bo agifuru bisi burum burum Tripurani mayung rohormani abono taibo kwbangkhe ma rohornai tai rangbo ma rohornai hinui sankha. Phiaba Bolibim Narayan abono rohorya lerui tongma bai Bahadur Khan kwbangma sipai bai akobai khlaiui Kesorlal no Tripurao rohorkha. Borok Bolibim Narayan no romui Bahadur Khan ni dorbaro talangui thangkha. Paithago Bolibim Narayan thuruksa wngui thangma bai bono phiyogui rekha. Haifano bo tai Tripura hao kifili sophailiya na. A patimungni ulo Manikya ni bufayung Durga Thakor ni bwsala Narendra Manikya haino hai Tripurani Bubagra wngna musungma bai bo Bahadur Khan ni chubachu sankha. Bo Bubagra wngkhe agini sai taibo kwbang Tripurani mayung rohornani kok rekha. Bahadur Khan ni chubachu bai bo Bubagra Ratna Manikya no mesenui Bubagra masao asukha 1693 AD bisio. Haifano bo Bubagra Ratna Manikya no bwthariyawi chobui tonkha. Bo a bisio no bini mungui Sipairok swnamlangkha. Bubagra Narendra Manikya no lukurok hamjaknai kwrui. Aboni bagui lukurok ni tai Senapati Mir Khan ni chubachu bai Govinda Manikya ni bufayung Jagannath Thakur ni bwsajala Chompok rai Chandigarh ro Bubagra Narendra Manikya bai joba khlaikha. A jobao Narendra Manikya no mesenui Bubagra Ratna Manikya no haino hai singhasono asugri rekha. Abo 1695 AD bisio wngkhana hinui Laibuma sinairok uansogo. Afuruni simi Chompok rai Tripura hano kwrak khe naikolkha tai bo o samungo khoroksa chukjak borok. Bo Mughal rok no bisi burum burum Tripurani mayung ma rohormani agini a raida rok no mathagui rekha. Kok thaisa bai sana thangkhe a jorao Chompok rai ni kokbai no o Tripura hani administrative ni samung rok wngui tongo. Abo haini bagui Chompok rai ni mungui kwbangma samung hamya khlaima rok Bubagra ni dorbaro phai sokpaio. Paithago Bubagra Ratna Manikya Chompok rai no bwthari khibina nangkha. Chompok rai thimani ulo Bubagra Ratna Manikya-2 sakbai thangno administrative ni samung rok no tangnani jengkha. A jorao bobo torui sikla wngri rekha. Bo bini bufayung Durjo Singho no Yuvraj eba Crown Prince chongkha tai bufayung gono samno Boro Thakur chongkha. Jotoni sai kusuk Chandramani no khe Tripurani representative chongui Bangla hao rohorkha. Abo haike Tripura hao haino hai tongkhwchang kifili phaibikha. Bayapsong Bubagra Ditiyo Ratna Manikya eba Ratna Manikya-2 ni Part-2 video rok datino tubui phainai next video o. Norok o video no share khlaiui Tripurani Laibuma rok no nini takuk songno bo phunukdi. Tini ni bagui aswk no wngsinai jotono no hambai.